Thusim khat ana ngai kit u hitin, thusim ihin ngai diu hi ahile, Zogam Kholui kiti, isopi pau Crosby Haokip in ahin sut lungset um love story thusim ngaitah khat ahi. Tun athusim ana ngai pan tau hite. Masang laiyin Zogam kiti kho khat ana ume. Agam chu anomin khosung miten thinglei changlei abol uvin, agamga ahoijin, amol alhang chu ahing dildil in aphatseh in chamkang lai abang jingin ahi. Khosung chu mol chunga um ahijeh chun hui athengin, mi adam thei e, chule acheng khosung miho jong ahoi thei un ahi. Jingkah lang le miho vai akonun na atong uvin, nilhah lang vai lhun tengle khosung lentol a nunao chapang, nungah gollhang ho akicheng uvin, chule houin lampi kom thinglong chunga chun nungah gollhang ho atou uvin, avela ahung ho chu achemo helna thei chan dingin adai uvin ahi. Chujongle nungah gollhang minu le mipa hon volleyball abeng un, gollhang chapang hon ponsia akisem pehlum apeh un, nungah chapang ho kichepna jat chom chom in kichemin aolah lah jing jiuvin ahi. Nikhat hi lentol a Joujam, Mangcha, Kimboi, Thangpu, Lulun chule aloi adang ho toh akichem uvin, alah uva Thangpun khom akituh in, abanban chan amasanga pa kong cheh chu akituh uvin ahi. Chuin Mangcha ahungin Joujam jah a, "Happy, Happy, nachangmai tu min tamo?" ahung tile Joujam in jong, "Amin naipoi e, katupa nalai je," ahung tin, hichun Mangcha in jong, "Happy, Happy, nachangmai tu min tamo?" ahung tikit tan ahile Joujam in jong, "Amin naipoi e, apahpa nalai e," ahung tin, Mangcha in jong, "Happy, Happy, nachangmai tu min tamo?" ahung tikit tan ahile Joujam in jong, "Tun vang amin tai, kiuvin lang atah penpen kilo tan," ati tan ahi. Chuin Mangchan anung pen pa apat in khomtuh pa chan geiyin olchan akiu soh keiyin, chujouvin anukhah pen a pang pa akai pan tai. Amaho jong anui toh pen toh athouvin nomsa lheh jing un ahi. Ahinlah Mangchan Thangpu sangkhol aboh ehpeh tan ahile Thangpu jong alung ahangin Mangboi abon lhun akidel lhun tai. Hichun aloi hon aphel uvin ahi. Chuin Thangpu jong lunghang tah in akitomin Mangboi jah a, "Thanglenmang, gamhoi se dia kasangkhol naboh eh ham?" ahin tin, Mangcha in jong, "Thangpu, nei ngaidam o, kaboh eh lhim jong ahipoi," atin, chuin Thangpu alung ahangin Mangcha ahin jonin alol ameh peh tai. Hichun Mangcha in jong, "Ehe, kalol nahin meh jing chu nakingapchat toh tave," aga tin ahile Thangpu in jong, "Kakingapchat loule nang ipi a kigel nahim?" ahin ti a chun, Thangpun Mangcha tol a abon lhun ahile aloi hon ahin del lut uvin Thangpu akaidoh tauve. Chuin Thangpu akitomin akisen kit in Mangboi jah a, "Nei lhauvin, nei lhauvin jongsan gol, ipi a kingaito hian ahung pao ngam ve ta," ahin tin, Mangcha in jong, "Hung tang o, hung tang o, nalol kaboh tan ding hichu, koi kichat ding ngai ta a," ahin tin, Thangpu in jong, "Naham tam nalai ham, nalol thi kachop ding hichu o," ahin ti kit in Mangcha in jong, "Nahat le hung chop tang o," atin, chuin Mangcha le Thangpu jong ahung kijon tol lhun tan ahile Joujam in Mangcha khut atuin akaidoh in ahi. Chuin Joujam in Mangcha jah a, "He u, hung o, in langa che ta hite. Hiche mi toh kichem theilou toh kichem hih uve," atile Joujam thusei chu Thangpu alunghang tan, Joujam ahin senin, "Lhing Joujam, nani tah lhun a nathoh khom lhun ding ahi e, ham val hih in," ati tan ahile aloipa Lulun in aphoh in ajah a, "Cho, nang tah jong hi numei ho pou toh kina ji hih in, jachat na um e, cheute, cheute," atin, chuin Thangpu le aloi ho jong ache mang tauve. Joujam le Mangcha jong lunghang tah in in ahin jon lhun tai. In veranda alhun chet lhun in Joujam nu kot a pat in ahung potdoh chet in ahile Mangcha maidup ho chu amu tan ahi. Joujam nu in jong, "Mangcha, ipi ti nahim, koi toh nahung kinah ham?" atile Joujam in jong, "He nu, lentol a kakichep uleh Thongneithang hung lunghang a ka u Mangcha ahin voh ahi e. Ka u Mangchan suhkhel ima aneilou pi chu he nu," ahin tin, hichun Joujam nu in jong, "Boi, tukal koima toh nakinah lhun lou ding, naloi napai in nahin phin lhun a voh ding nahin got jongle kile thoh louva naum lhun ding hichu o, mi toh kina ho khu mi ngol ahiuve," ahin tin. Joujam in jong, "Henge he nu, koima toh kina lhun ponge," atin ahi. Chuin Mangcha naonu Kimboi hungin a upa an ne dingin ahung kou tan ahi. Hichun Kimboi in jong, "He u, he nun an ne dinga eihung kousah ahi e, hung o che ta hite," ahung tin ahile Mangcha in jong, "Ahile Joujam, kei an nen che tange," atin Joujam, "Henge he u, nang jong an neh tuin lang, ahivangin ha neh hih toh o," tin ahin tot in ahile Mangcha in jong, "Nangin jong ha neh hih toh o, ajole kipolel khan nate," atin amani jong anoi lhun in chuin Mangcha le anaovin jong inlang ajon lhun in ahile a upa maidop ho chu Kimboi in amu phat in alungdong tan ahi. Kimboi in jong, He u, namai chu ipi ti ham, mi toh nahung kinah ham, atile Mangcha in jong, Nao, khuche Thongneithang mingol pan eihin suhpeh ahi e, atile Kimboi jong alung ahangin, Khuchepa vang khu aphatmo dan khosunga kithang jing ahi e. Jan hi a jong kaponsil eilahpeh a, ahi dan dan a tua suhto oto alhahna a khu kihasei kit le anu le apa mi bah ngam thei ding ngen hi kit u, atin ahile Mangcha in jong, Nao, hitobang thu chu sei hih in, mi jah dingin jong anom thei poi. Abol nom nom u bol jing u hen, aphat thei diu pou le, atile Kimboi in jong, Ama ba hi chu la, kikhohsah val a, atin ahi. Jan ahung hitan, Joujam le anu jong lupna a alum lhun in akihoulim lim lhun in ahi. Hichun Joujam in jong, He nu, ka u Mangcha khu apha val e. Khosunga pasal dang ho khu la aset thei dan u khu, beri chep loi, ju don loi, aphat sea lampi alet aneo tengin, ka u Mangcha vang hicheng ho khatcha abol lou jeh in kangai asangin, ama tobang pasal tam le gamsung khangtou inte na, atin ahile Joujam nu in jong, Na u Mangcha khu nu le pa thusei ngai chule mipha ahi jeh a ama toh nakivop ding kadei ahi. Nang jong na u Mangcha banga thilse ima naneh lou ding hi chu o, atin ahile Joujam in jong, Henge he nu, ken jong khamna thei imacha kanei nom poi. Anam meimei in jong kangol gu ji e, atin ahi. Chutah chun apa insunga ahung lut in Joujam koma, Boi, imu tan o, jan asot tai. Ajo le jingkah le kithou vai kei kha nate, atin ahile Joujam in jong, Henge he pa, nunu le papa mangpha, atin. Hichun anu le apan jong, Nanao, nang jong mangpha, ati lhun in chuin amaho jong aimu tauve. Mangcha jong nilhah langa akichep lel val jeh le Thangpu toh akidel jeh in alel val in amang asen amangin, Thangpu toh akidel in Joujam ama huh in ahungin ahi. Ahinlah Thangpu le aloi hon Joujam ajampi tauvin, chule ama jong Thangpu le aloi hon chemin asun uvin ahi. Chuin Mangcha jong ahung kingkhang tan ahi. Jingkah in Mangcha jong anun ahin thoukhang in, Boi, thouvin, tui aum tapoi, lui khuh langa tui khai in kachen. Kei kana hon toh kakisei mo val e, atin chuin Mangcha jong ngapdel sansan athouvin tui khai in lui khuh lang ajon tai. Ahung kile lamin anun ankam lom khat apute pe dingin asol tan ahi. Anun asolna bangin Mangcha jong Joujam te in lam ajon tai. Mangcha in jong, Hepi, Hepi, tin akouvin hichun polanga konin Joujam nu ahung potdoh in, Mangcha, ipi thu hitam, atile Mangcha in jong, Hepi, ankam lom khat nangho dingin kanun eihin choisah e, atin ahile Joujam nu jong, Kipa aume boi, nanghon la ipi me nakihon u hinam, atile Mangcha in jong, Hepi, kanun ankam changpah me ahon ahile akilom e, atin ahile Joujam nu in jong, Joujam, napasal pan ankam eihung piuve, hungin lang tuitah in me tamin hung hon o, atin ahile Joujam in jong, Cho henu, ahilou lou seiji hih in, atin. Mangcha kom lang jahcha pumin ahin ven, Mangcha koma, He u, kakipah e, atin kitchen langa alhailut tai. Mangcha nun an ahonin, ahon min jouvin louva konin Mangcha pa ahung vailhungin ahile thanga oh vacha khat jong ahin pon ahi. Hichun Mangcha nun jong, Mangcha pa, nahung kile hitam o, lou ipi ti hinam, phapha hinam ole, masanga banga jongte hat nalai em, atin ahile Mangcha pan jong, Kahe tahih e Mangcha nu, jongten natme tu jouse tampi ana suchavai kit un, adang apha lailai ho kahin phuphat kit na, hingdoh jou ding hinam kahe hih e, hiche vacha hi thanga oh a kahin poh ahi e, atin ahile Mangcha nu in jong, Apha tauve, tu jingkah malcha men kibol nante, atin ahi. Chuin Mangcha nun an athoh in amahon jong ankong aum khu tauve. Hichun Kimboi in jong, Henu, tukum ka u Mangcha school ikaisah lou ding u ham? Ka u Joujam jong school kaiya che vah ding ahitai, atile Mangcha nun jong, Mangcha pa, tukum beh hi Mangcha phaitol a lekha sima isol lou ding ham, atin ahile Mangcha pan jong, Kahe tahih e, mi banga sum le pai nei la ihipouvin, kikaisah nom jongle sum le pai hoiya ilah diu hitam, atin ahile Mangcha nun jong, Sum le pai chu keiman an mi ho joh ingting hol nange. Mangcha school kaina lampi beh gonpeh hite Mangcha pa, atile Mangcha pan jong, Chutia kaisah ding itiu le pu le pa khanga patna ihin chin jing u, dahpi khu ijoh diu hitante, atile Mangcha in jong, Akhoh hih e hepa, inchen vaichat jeh in school kai jou hih jongleng, nikho khat le mi lolhing kahung hi thotho ding ahi e, atile Mangcha pan jong, Tua Mangcha thusei chu adih lheh jinge, lolhinna kiti hi lekha sim jinga hung kon ahipon, koi hijongle atoh lam lama atom ngaitah a pangpa chu lolhinna um thotho ding ahi, atin ahi. Thangpu jong leitol a atouvin akoma thingtum khat molin ajep jep jingin la asan amao tai. Chuin Lulun ahungin, Thangpu, koi ngaiya maumau jing nahi tam, ole Joujam guhthima nadeichat kit hitam. Ahivanga Joujam le mangcha ahung let lhun tengle kicheng dinga a-inkoten agonsah u ahite, atile Thangpu in jong, Thang, chedoh o mi lungneo, numei chu abol hat hat pa a chang ibouve, veta veta, jonglha phunga vacha tou khu aneitum umlou, akap lha thempa chang jing ahi, atile Lulun jong, ahile joltung o, chubanga kisong nahile, atile Thangpu in jong, o, kijol hih jongle nikhat le eia hi thotho ding nahta, atile Lulun in jong, nang vang nakichai deh e, nahitile ji neidoh hi ve ta chun, ahoi dan dan a, tile Thangpu in jong, as, nahet nailou ham, veta veta, tulai hi hiche hi hibou chu, ihat loule numei kimu joulou hi chu, atin, aban tha ajeh in aloipa chu avetsah tai. Nang tabang lhajoi deh duh in ba, koi nungah nakimu jou ding ham, atile Lulun in jong, henge henge ane veu te, atin akiphin to lhonin ahi. Nikhat hi Joujam le mangchanu jong thingpon ache lhonin, ahung kile lam lhonin, gova kemdo chunga ahung tou lhonin akihoulim lhon tai. Joujam nu in jong, mangchanu, ichate ni lhon kingaidan kavet le, mun chom choma ahung um lhon a, ahung lunghel khah lhon ding kagel le lungset aum lhon e, atin ahile mangchanu in jong, o Joujam nu, ipi hiche hoa chu kilunggim ding ham? Hichanga chu phatthei ichan lhon a, ikihoulhahna bang uva amani jong ahung let lhon tengle kicheng thei a um lhon ding lampi joh igotpeh joh diu ahi, atin ahi. Joujam nu in jong, chung phatthei in Hamjang boh lhon intin, amani jong damsel lhon intin, chutengle ikichensah diu ahi, atin ahi. Mangchanu in jong, henge, ikinepnau guilhung tei hen, atin, chuin amani jong inlam ahin jon lhon tai. Nikhat hi Joujam le Thangpu lampia akilhon lhonin ahile, Joujam pan amun, aman jong achanu chunga alungnom mo tan, chuin mangcha naonu Kimboi Joujam kou dingin asol tan ahi. Joujam pa in jong, Kimboi, chen lang na u Joujam khu kakou vah tadi o boi, atin ahi. Chuin Kimboi in jong, henge hepu, atin akipatdoh pai in, chuin Kimboi jong Joujam kou dingin ache tan ahi. Kimboi in jong, he u, kapun in a hung tadin ati e, atin ahile Joujam in jong, Kim, ipi thu hitam kapan eikou chu, atile Kimboi in jong, kahe he e he u, atin. Hichun Joujam in jong, ahile Thangpu, kapan eikouvin inlanga che tange, atin. Thangpu in jong, ole Joujam, ahivangin kilesah hita o, sweetheart, atin ahi. Hichun Kimboi in jong, he u, Thangpu toh nakivop chu kapu lunghang ahi e, atile Joujam in jong, te, akingai bon kilhun louva, nangho in a pat inlam kahin jot lhon le kanung ahin jui ahibouve, atin ahi. Hichun Kimboi in jong, he u, kapun ka u mangcha lou dingin nahin it val e, atin ahile Joujam in jong, hidan hinte na, atin anui lhonin, Kimboi in jong, he u, kanu le kapan jong nahin deisah lhon dan aseiji lhon e, atin ahile Joujam in jong, Kim, kison lelsah a, atin ahi. In alhun lhonin Joujam apan ana phoh in, boi, nanu le napa lungsun ahi tang o. Thil jouse hi gontohsah le seitohsah ahitan, ikisuhmol pho khah diu jat tijat um e, atin ahi. Hichun Joujam in jong, hepa, chutin gelse hih o, ken nang le kanu thusei palkheh himhim ponge, atin ahi. Anu le apan mangcha toh kicheng dia aphatsah jeh in Joujam jong akipah in guhthim in lungsetna khaogui ahung jam tai. Nikhat mangcha le Joujam jong lamlen a kilhon lhonin, akihoulim lhonin ahile noilanga konin Thangpu le aloiho ahung tou uvin ahi. Joujam in jong, he u, hung o, chilang joh hung che hite, khuche ho toh kakimaito nom hih e, atin ahile mangcha in jong, nao, nakichat ham, kei kaum hila, ahung ham tam ule kaban peh thang ding hijeng chule em, atin ahi. Hichun Joujam in jong, hilou chu he u, mi toh ikinah ding henu le hepa nomlou hichu me, ahin tin mangcha in jong, amahon eihin khoi masat ule kimoh vet ding ham, koima kinoise sah lou ding ahi, kakichat ngai tah uva, atin ahi. Joujam in jong, as he u, he u, kei vang kanom hih e, atin. Ahin amani jong ache phei lhonin ahile Thangpu loiho toh akisto lhonin ahile Thangpu loihon Joujam ahin tot uvin, Lulun in jong, nangni nupa mama nakilom lhon e, hoilanga nache got lhon ham o Joujam, atin ahile Joujam in jong, akijam dinga, atin ahi. Hichun Thangpu loipa Lulun jong, kate, hoilanga nakijam got lhon ham, keiho koma hung kijam lhon tang o, atin, a-el el in adai uvin ahile mangcha ahung lunghang tan ahinlah, Joujam in guhthima apho jin ima asei pon thipbeh in aum e. Joujam in jong, kanop nop lhon a kijam lhon tave tang, nangho sei ngailou, atin ahile Lulun in jong, ehe, numei, nakam angaimo tave, atin. Joujam ahin nai in ahile mangcha ahung lunghang tan. Hei, mingol gol, naphabep uvin kium tang uvo, atin. Thangpu le aloiho akoh in ahile Thangpu le mangcha jong ahung kijon to lhon tan ahi, ahinlah Joujam in Mangcha akaidoh in, He u, ngo che tate, atin Joujam le Mangcha jong ache phei lhon tan ahi. Chuin Thangpu le aloi ho Thangpu te in a ache uvin ahile, insunga anun ahin house uvin, Thangpu nu in jong, Nangho loi jong mingol dandan a namoh vava u ham, na in na in cheh uvin, toh ding tham ding kihol tang uvo, atile, Thangpu loi hon jong, Kate hepi, nang jong akisei na lomlom vanga chubang sen nalung ahangin, keiho jong khosunga ase lailai semphat thei um ding ham tia kahol leleu ahi bouve, atin ahile, Thangpu pa in jong, Aphai e gollhang ho, nangho jong gunchu tah in hung pang uvin lang, semphat thei thei hin sempha uvin, atin ahi. Thangpu nu in jong, Asempha nahiu ham, asemse nahiu ham, mi toh kidel bouseh nahet u hila, atin ahile, Thangpu loi hon jong, Hepi, khosunga mi phalou chu keihon vettup ma suh dih ding katiu chula, nei themmo sah nom u jongle themmo nei chan jeng uvin, atiuvin amaho le amaho akithemse to uvin anui lahlah jeng uvin ahi. Thangpu nu in jong, Thip uvin, chapang kamthim gol, atin asen uvin kholai a apot tan ahi. Nikhat Joujam anu le apa atoukhom uvin tapkonga mei akoi uvin ahi. Joujam pan jong, Boi, lhathah le nang jong phaitol a lekha sim a che ding nahitan, hoilai muna um jongle chun nanu le napa, keini thumopna ho hi hin sumil hih tang o, atin ahi. Joujam in jong, Henge hepa, gunchu tah a kin jong lekha kahin sim ding ahi e, atin ahi. Joujam pa in jong, Boi, chapang cha hijongle chun hung nunga pan nahitan, tulai dongma kilungsetna ho a kona nakikangse ding chule naneo laiya kana kihouna bang uva nahung let tengle na u Mangcha toh kicheng dinga khaokhina kabolsah u ahitan, nangin jong nahetthema nalunga nakichin jing ding ahi, atin ahile Joujam in jong, Henge hepa, midang toh kilungset kingai bol ponge, atin chuin janin a imu tauvin ahi. Joujam in anu nao vop chu a-oi ajotpeh in, Henu, kanao ahung pen ding kangah lele, ahung pen tengle kei aveh a kapan pan jing ding ahi e, atin ahi. Joujam nu in jong, Boi, tunia napa thusei chu sumil hih tang o, achuti loule nani le nagang kachunga lhase lhun ding ahi, atin ahi. Joujam in jong, Henge henu, kin jong ka u Mangcha kalungset doh tah e, ajeh chu kahahsatna jousea eipanpi jingin mi phatah ahi e, atin ahi. Joujam nu in jong, Henge hijongle nalekha sim boisah hih tang o, atin ahi. Joujam in jong, Henge henu, hoitah lekha kasim ding, kalolhin na tengle kei le ka u Mangcha insung agenthei jouse kavet lhun ding ahi, atin ahi. Nikhat Joujam jong Mangcha te in a agachen insunga alut le apa insunga atouvin, chua chun anun kong ana not in Mangcha pan jong, Boi, hung tou vo, hung tou vo, tin ahile Joujam in jong, He gang, ka u Mangcha hoiya che ham o, atin ahile Mangcha nu in jong, Hoiya bah che hija, nangni tah jong hi insunga midang umlouna bahsah jing lhunin, nangni jeng bou nakihol lhunin, atin ahin daijin, Joujam in jong, Heni, hilou chu o, tin jachat tah in aseiyin, Mangcha pan jong, Kate Mangcha nu, min alungset ahol loule koi bah ahol ding ham? Nangin bon nikhat tou neimu lou jongle lunghel jeh a, atin ale tot in ahile Joujam jong anui javal in, Heni, kagang chun asei khah thou ham, atile Mangcha pa in jong, Kasei khah jeh a bah akam bing ta khu, atile Mangcha nun jong, Hideh ta, hideh ta, ahi dan dan a, atin ahile Joujam in jong, Ahile he gang, ka u Mangcha school kai lou ding ham, atile Mangcha pan jong, Boi, kahe tahih e, ama kai nom jongle sum le pai umlouva, aman jong ahethemin thil dang dang joh bol dingin akigong e, atin ahi. Hichun Joujam in jong, He gang, ka u Mangcha vang alung alen mong mong e, athusei chu kin jong dih kasan, nikhat le vang mi hetthei khat hung hi thotho ding ahi, atin ahi. Mangcha pan jong, Boi, nang lekha sim a nache tengle gunchu tah in hung pang inlang, nanu le napa kinepna chule khosung mi kinepna nahin suhmil hih in, atin ahi. Joujam in jong, Henge he gang, kin jong kanu le kapa chule nangni kinepna kasuhmil lou ding ahi, tin jathim tah in aseiyin, Mangcha pa in jong, Ahi e Boi, Pathen in nang le na u Mangcha nikhat le insung gou jouse nahin kaikhomsah lhun hen, atin ahi. Joujam in jong, Ahile henu, kei jong che tange, atin Mangcha nu thusei chu akipah val in anuijin, Mangcha pan jong, Henge Boi, tin akikhen un ahi. Nikhat Thangpun apa koma ajou jou aseiyin, Hepa, Joujam toh hinkho a kilungset dingin kakingai lhon tai. Namounu dinga nadei hinam, atile Thangpu pan jong, Kachapan adei chu kin jong kadei hijeng chule em? Joujam vala hoijo le phajo khosunga um ding ham, atile Thangpun jong, Kakilungsetna lhun alenin ahinlah, hichenga hin kipana kanei thei poi, khuche Thanglenmang jeh a khun, atin ahi. Hichun Thangpu pan jong, Napa kei kaum hile em, kon ipi asei thei ding ham? Nanu jong khosung village authority lamkai atuh hila lungneo hih in. Nanu jong hi anungah laiya chu anopma kakichenpi a nagel ham? Pasal in numei ideichat le iguh le kichai chu me, ahung ham tam um le ka kaltus long khat aneh leu kichai, lunggimna ding umlou, atin ahi. Hichun Thangpun jong, He pa, nang vang hi nagolhen laiya chu thusima lamdil kitipa tobang khu nahi ding dan bou hila na, atin ahi. Hichun Thangbupan jong, Thusima lamdil chu imacha ahi hih e, kachapa, atin, achapa aphalam tah ahil talouvin, alungthim setnan apui mang guju tan ahi. Joujamnu jong anao vom ahung kihe tan, anao nei ding phat ahung nailam tan ahi. Ajipan natoh hahsa ti chu thil gihdop le ho abolsah tapon, hijeh chun Joujam in anu ahin thakhel pan tan ahi. Joujamnu in jong, Boi, kei hi lah kalel cheh cheh tan, lhathah le nang lekha sima potdoh le chun kei kaboi ding dan hi o, atin ahi. Hichun Joujam in jong, He nu, lunggim hih o, ka mangcha in nang kithopi jing nante, lunggim louvin ahung pen ding, kanao joh gel le chun kadei e, atin anu alhamon in chule hoitah in ajen jing tan ahi. Phat le nikho ahung che che tan ahile, Joujam jong lekha sima chena ding ahung nai tan, anu le apa dalhah ding agel le alung asen chule mangcha pul jong ahin do ding jong agel le hahsa asan akingaito tan ahi. Nikhat Mangcha le Joujam nuikhoh langa twikhai in ache lhonin akihoulim lhonin ahi. Hichun Mangcha in jong, Nao, nang vang hi nom nom e, phaitol a lekha sima che ta ding, atin ahi. Hichun Joujam in jong, He u, nang jong kani le kagang koma hoitah in seiyin lang lekha simkhom hite, atin ahi. Hichun Mangcha in jong, Nao, lekha sim ding kanu le kapa nomlou ahipoi, inchen hahsat jeh in kai nom jongleng kai jou ponge. Nang beh in hoitah in lekha hin sim o, atin ahi. Hichun Joujam in jong, Henge he u, kache nung le nangin kei henu le hepa jong hahsat genthei nalhun a nave jing u. Kache nung le kanu genthei ding dan kagel le dalhah ding hahsa kasa e, atin ahi. Hichun Mangcha in jong, Nao, lunggim hih in, ken aboi dungjuiyin ana ve jing nange, ipute koma ibola kiphalam ding ham, atin ahi. Hichun Joujam in jong, He u, nang jal in kalung amongin kakipah e, chule kei jong gunchu tah in hung pang nange, ahinlah kache nung le nangin neihin sumil tan natin, atin lhase tah in akon tan, alisoh tan ahi. Hichun Mangcha in jong, Nao, insung mite ho kihoutoh sa hitalou ham, lungneona ding aumpoi, lungneo louvin lekha ha simin hin simin, ken jong nache nung le kapi le kapu ana kithopi jing nange, atin alhamonin chule amanin jong twi akhai lhonin inlang ahin jon lhon tai. In alhun lhonin Joujam in Mangcha jah a, He u, nile jingkah matah a kache ding ahitai, ahithei le nang jong hungin lang, gouva kemdo chen hung kilhonpi tang o, atin ahi. Hichun Mangcha in jong, Henge nao, atin a in cheh lhon ajon lhon tan ahi. Jingkah ahitan Joujam in Mangcha anga vangin ahung mangmang tapon ahi. Chuphat in amaho jong phaitol jon dingin akipatdoh tauve. Gouva kemdoh a chomkhat Mangcha anga uvin, ahinlah ahung dehlou phat in ache pai tauvin ahi. Mangcha jong a imut anom valin kho ahe tapon, ahung khah le kho ana vah tan. Ama jong alupna a konin athou ging chalin Joujam te in lang ahin del tai. Ahinlah Joujam te in kot chu chabi akikam tan, aman apet pet in gouva kemdo lang ahin del tai. Ahinlah Joujam adel phah joulou phat in ama jong lunghel tah in kemdo chunga chun atouvin alhi akithih in, chujouvin in lang ahin jon tan ahi. Joujam jong anu le apan alekha simna ding muna agathahdoh phat in alung ahel in anu le apa akap tai. Ahinlah anun alhemin, Boi, lunghel hih in kati hilou ham, gunchu tah lekha nahin sim ding ahi, atin alhamonin chuin apan jong ajah a, Boinu, sot taponte, chuti jong nahung kile vah diu ahitan, in langa nahung teng le kei le nanu in gouva kemdoh a kana nga lhon ding ahi, atin ahi. Hichun Joujam in jong, Ahile henu, neina nga teitei lhon ding hiche o, neina nga lhon lou le kalhase ding ahi, atin chuin lhisoh pumpum in Joujam jong aumna mun ajon tan, chule anu le apa jong lunghel tah in in lang ahin jon lhon tan ahi. Joujam in availhahna bangin Mangcha in jong api le apu akithopi jingin ahi. Nikhat hi Thangpu jong akisil thengin akisemtoh chen in kholai a aloi ho toh vah dingin akigong tai. Chuin anun ahin houvin, Boi, hitia kholai a namoh vava sangin Delhi a napaneo koma toh thei thei tong dingin che kom tango, atin ahi. Hichun Thangpu in jong, As henu, in a um, i um a hitia hinkho iman hi anom pen e, hoima a cha kache nom poi, atin ahi. Hichun Thangpu pa in jong, Thangpu ven, nanu le napa sei ngai masa tadin, khonung le namitdoh a nagol nung naphah jouna ding lampi kavetpeh lhon nahi, lekha lah nasim nom pon, atin ahi. Hichun Thangpu in jong, Hepa, chutia kache ding nanop lhon le sum tampi nei kipohsah lhon ding ahi e, atin ahi. Hichun Thangpu pan jong, Sum langin lunggim hih in, gam le go tampi um hila, navat jouse nahung kithot jing nante, atin chuin apa koma ache naiyin ajah a, Kache nung le Joujam khu koima nana khoisah phah lou ding ahi, achuti lou le kalunghang ding ahi, atin ahi. Hichun Thangpu pan jong, Joujam khu kei khut a um hi chula, pasal hiche pouva kilungneo ding ham, napa kei ka um hi me, atin achapa Delhi a che dingin ajol jol tan ahi. Nikhat hi Mangcha jong kholai lampi a avah le len masanga Joujam toh aumchan lhon agelin lunghel tah in aumin ahi. Chun Jojam chu anu ahung doh in, anu chu agaiham set chu twikhai a dingin ahungin ahi. Chuphat in akomin achen, Hepi, twikhai a nache got ham o, atin ahi. Hichun Jojam nu in jong, Henge boi, insunga twi khatcha um talouva, atin ahi. Hichun Mangcha in jong, Hin choi o, anabel chu keiman naga khaipeh nange. Tua pat a hi thil gih dop le natoh hahsat nabol talou ding, toh le tham ding aum jongle kei nahung kou ji tang o, atin ahi. Hichun Jojam nu in jong, Kakipah e boi, ahile kei langa nakile tange, atin ahi. Hichun Mangcha in jong, Henge Hepi, nomin ana kichol tan, atin. Ama jong twikhai in achen, twibel akiput in twi ahin khai in ahung kile tan ahi. In alhun in Jojam nu in ana lamton, Kakipah e boi, nagollhang val e, atin. Mangcha twibel chu adop lhah peh in ahi. Hichun Mangcha in jong, Hepi, kasei ma banga chu toh le tham ding aum jongle neihung kou jiji tang o, atin ahi. Hichun Jojam nu in jong, Henge boi, nang kisonpina a kium ahitai, atin Mangcha chunga akipah lheh jengin ahi. Chuin Mangcha jong Jojam te in a konin a-inu ahin jonin ahile, Thangpu le aloiho lampi pama ana tou uvin, Mangcha amu phat uvin akihou uvin, Vevo, vevo, maipha hol thimpa khu, khonung le Jojam toh hung kicheng mongmong lhung ding hinam, ana veu te, atiuvin anoise lheh jeng tauve. Nikho phabep jouvin Thangpu jong Delhi langa che dingin aum tan, ache ding nilhah janin aloiho toh vaiju achep un, ja achep un nomtah in ahoulim tauve. Thangpu in jong, Lun, nangin kache nung le Jojam khu hoitah a nana vet ding, koima ichansah lou diu ahi. Kache nung le Mangcha nana thim vet kei diu. Tha toh ding ham, ipi lo ding ham ti chu nangho khut ma a kingam hitante. Amani kikah khu nasuhboi diu ahi, atin ahi. Hichun aloihon jong, Henge aphai, atiuvin kham pumpumin akikhen tauve. Jojam nu jong anao nei ding kon ahung hitan, alel cheh cheh tan ahi. Hijeh chun Mangcha le anaonu Kimboi in ajen lhun in ahi. Hichun Mangcha nu in jong achanu Kimboi koma, Naosen, napi adampoi ti thu akijan. Nang jong napi ana vah kahsen a amaho in a ga um inlang, napi gave sui tan, atin ahi. Hichun Kimboi in jong, Henge henu, atin. Ache in anun asolna bangin api agajen tan ahi. Jojam nu jong alel cheh cheh tan ahile adamdoh ding chu ama jong akigingcha tapon, hijeh chun Mangcha nu koma, Mangcha nu, kache nung le kadalhah ding Jojam khu nangin aphat phat nan hin kisin mai tan o, chule a-inkho agentheina ding le alhasetna ding nabolpeh hih beh uvin ong, atin ahi. Hichun Mangcha nu in jong, Jojam nu, lunggim hih in, ima tipon nate ven, chapa khat jong nanei tai, atin ahinlah amanun adonbut tapoi. Naosen apeng tan, pasal khat ahin ahinlah anu ahoupi vang uvin koiman adonbut tapoi. Hiche nilhah jan a chun Jojam jong amang asen ahile ahung kingkhang tan. Amang akel le lungthim ana um tapon, hiche phat chun chuti ahin kithumin hapta khat jouvin inlang ahin jon tai. Koima akilhonpi ding umlou vangin achangin ache tan, chua gova kemdoh ahin phah chun anu in masanga, Gova kemdoh a kana nga ding nahi, ati chu ageldoh in alung ahel in ahi. Jojam in anu thi lam jong ahetlou lai ahin, alungin a-inkote mu ding kal angah lelin nehthei tampi jong ahin pon ahung tan ahile, lhanmol alhun in achol valin akichol ngah tai. Aman jong aven ahile lampi koma chun lhan thah mi kivuina khat amu tan ahi. Ama jong ache nai in lhan sunga min kisun chu aphatah a asim le anu min ana hitan, chuphat in lainat tah in akap tan ahi. Hichun Jojam in jong, Henu, kemdoh a kana nga ding nahi tia neina vailhah ilou ham, henu, kanom poi, hung thou vo. Nacha kei kahung tai, ibola neina ngadoh jou lou ham. Nang umlouva kei itin kho kaman ding ham, atin anu lhan chunga chun atouvin akap kap tan ahi. Hiche nia chu Jojam pa Mangcha le anu lhanmol vela suhlhu hola cheu ahin, chuin Jojam pa in jong mi kagin ajan, ama jong alungdongin aseiyin, Khuche laiya khu tutah a koi jong kap ahi deh o, tin agave tai. Ama jong ache nai in agavet le achanu Jojam anu lhan chunga ana kap chu amu phat in adel loiyin achanu toh akap lhun tai. Chuin apan Jojam koma, Boi, kei le nanu nei ngaidam lhun in, kakitepna lhun bangin kemdoh a kana ngahdoh jou lhun tapoi, atin achanu toh akikap lhun tai. Chuin Mangcha le anun jong mi kagin aja lhun in, Henu, mi kagin tobang khat kaja bouve, atin ahile anu in jong, Ken jong kaja a, ba koi ahite dem, gave hite o, akiti lhun in ache lhun tan ahi. Chuin amani nucha jong ache lhun tan ahile Jojam nu lhan chunga achanu le ajipa ana kap lhun chu amun. Amanin jong apon aval lhun in akap lhun tai. Hichun Mangcha nu in jong, Boi, Jojam hungin inlang che taute boi. Kei kaum nai, lhase hih in, atin, chuin amaho jong inlang ahin jon tauve. Inlanga Kimboi naosen aven, naosen akap in iti alhep vangin abi thei tapon, hiche phat chun naosen hi anu ahol hitante ati ahen, aman jong apon avalin mitlhi long pumin naosen a-oiyin, Vanlaijola pengpalep, kanu nahin koupeh o, kanao akap kap me, atile ahung tangin, chuin naosen jong a-imu tan ahile Jojam te jong ahung lhung paipai uvin ahi. Chun Joujam in naosen amu phat in akipah in mitlhi long pumpum in, "Nanao, damselsel o, kalungset tave kanao chu," atin anao chu achop tan ahi. Chun Joujam in naosen akidop paipai tai. Nikhat naosen akah jeh in Joujam in naosen a-oi in, "Suhlou, mol a kakal le kanao poncha kakhehsah gal tange," kati le, "Huili meichol aham e, kanao o, mumu o," atin ahi. Chuin Mangcha ahungin Joujam koma, "Nao, na-oi thim mongmong e," atin ahile, Joujam in jong, "Hoilah he u, ana ana a kana-oi imut ahi e, naosen hi koi toh kilou nasah a," atin ahi. Hichun Mangcha in jong, "Na, nang toh nakilou ve, hoi selsel. Pah thethet a amin ipi ham o nao," ati le, Joujam in jong, "He u, amin Seiboi ahi e," atin ahi. Hichun Mangcha in jong, "Amin jong angei in lungset set um e. Hoi chi khatvei kiss bol ta dinge," atin ahi. Hichun Joujam in jong, "He u, kapotdoh sunga kanu le kapa nana kithopi na jouse kapa in kakoma aseidoh soh kei in, nang chunga akipa thu tampi sei dingin eithum um e he u. Na chunga seijou lou kakipana kahin phong e," atin ahi. Hichun Mangcha in jong, "Nao, hicheho chu sei ngai lou pi. Kathilpha bol hi abul apatna ahi nalai je. Tunung tuma jongle nahahsatna jouseuva kakithopi jing ding nahi," atin ahile, Joujam jong kipah val in lhiso in, "He u, kakipah e, nang tailou kin jong bel ding dang kanei poi," atin ahi. Hichun Mangcha in jong, "Nao, hiche naosen hi eini cha hita le ong," atin aton in ahile Joujam in Mangcha op molchan ahin chom in, "He u, naosen khankho ding kagel le kalung akham e," atin ahi. Hichun Mangcha in jong, "Nao, lungkham hih in, chung Pathen in hamjang boh tei hen. Tehse hon silchal chaga le pasal chaga nikhat le kiledoh tei e ati bang uvin naosen jong hi mi lolhing khat hung hi ding ahi e," atin ahi. Hichun Joujam in jong, "Henge he u, kanao Seiboi hi hoitah in sem hitin, nikho khat le tua igentheina ho hi kaseipeh ding ahi," atin ahi. Nikhat naosen imu ahung khang in ahile Joujam pan alhep vangin abi jou tapon ahi. Hiche phat in ama jong ajinu angaijin, "Ngai, navon choi, achunnu ngai in akap e, lhau lhabeh in hung lhem in lang, nanao kap hih in, hung ti tang o," atin ama jong hakan ahung kap tai. Chun Joujam jong ahung lhailut in naosen chu apomdoh in, "Nanao kap hih o, vanlaijol a peng pelep in jong ave jou poi, nanao mumu ta o," tia alhep phat chun naosen jong a-imu kit tai. Joujam vangset toh chun haosapun eng hot hot in mi tilkhounan anei in ajinu koma, "Mipa theithuh neh achate ahajat lou e," tia masanga tehse hon asei u chu amaho insunga lhung hita hula ven. Akisei sei nu jong, "Nao ve nungah nu," tia amin sah leuva ta hula atin ahile, hiche nia pat a chun mihon Joujam chu, "Nao ve nungah nu," tin adai pan tauvin ahi. Sun khat hi naosen jong kap kit tan akiphin in ahile, Joujam in naosen a-oi kit tan ahi. "Suhlu phunga kakal le kanao poncha kakhehsah gal tange kati le, huili meichol aham e, kanao o, mumu o," atin ahi. Mangcha in jong Joujam nao oi chu amun ahile alungset val in ama jong achen. Sum agalo in asum mu chu sunsun chun naosen bongnoi achon, Joujam koma ahung tai. Mangcha in jong, "Nao, naosen chu imu hitam?" atin ahile Joujam in jong, "Henge he u, a-imu tai," atin ahi. Hichun Mangcha in jong, "Nao, naosen a dingin bongnoi kahin choipeh e," atin ahi. Joujam in jong, "Kakipah val e he u," atin ahi. Hichun Mangcha in jong, "Nao, lunggim hih tah in, naosen a dinga pan ilah khom ding ahi e," atin ahi. Hichun Joujam in jong, "He u, nang nom hi kalung among val e he u. Nadei bang tah in hinkho namanpi jou hih jongleng lungneo hih ta o, kahin lungset jing e," atin ahi. Hichun Mangcha in jong, "Henge thil jouse kahethem e. Naosen hoitah in hin vesui jing in lang, keiman kajo chan in nahin panpi jing nange," atin ahi. Nikhat Joujam in an ahon in, ahon min jouvin apa toh tuitah in ane lhun tan ahi. Chun apa in Joujam koma, "Boi, vangset jeh in nanun eidalha lhun tan tun. Nang alou thei talouvin kachanu hijongle chun insunga minu dinmun tuh nahitan, themjilna ngailu lheh jongle chun nanao Seiboi khankho ding gelnan nathemjilna mun a nung che da tan o boi," atin ahi. Hichun Joujam in jong, "Henge hepa, ken jong kanao kadalha nom hih e, hitin keiman ahung letdoh tokah in umpi tange," atin ahi. Seiboi school kai thei hung hi phat in Joujam in anaopa school kaina ding lampi agonpeh in school kai dingin asol tai. Joujam in jong, "Nao, hoitah in lekha hin sim ta o, na u keiman sim jou ta hih jongleng nangin kunchu tah in lekha hin sim tang o," atin ahi. Hichun Seiboi in jong, "Henge he u," atin ama jong school kai ding ache tan ahi. Chuin Mangcha kingaiton, "Ken la lekha kasim tapon, nikho khat le ka inkote kiphatsah banga Joujam toh kicheng tei ding kahi lhon in, hitia kaum sangin thil khat beh boldoh nge," atin akipan tan ahi. Hitichun Mangcha in jong hatah sa ahin sem pan tan ahi. Nikhat Joujam le Kimboi von sop in ache lhon in, akihou lhon in, Kimboi in jong, "He u, ka u Mangcha toh nakingai lhon hitam?" atin ahile Joujam in jong, "Kahe tahih e, akingai ma kahi lhon lou ding ham," atin ahi. Hichun Kimboi in jong lungset thim thu nalel khah lhon lou ham atin ahi. Hichun Joujam in jong hoilang kiseimo val a kisei man lou hita hi atin ahi. Hichun Kimboi in jong he u, thu khat kaseipeh ding koima koma seison hih tao atin ahi. Hichun Joujam in jong hinge sei o atin ahi. Hichun Kimboi in jong na, ka u Mangcha khun nahin lungset mong mong e. Nang khankho ding gelnan aman jong khonung le thil khat beh kabol doh na dingin atin, jingkah nilhah seh le na atongin na jong ahatoh achomin, gym ho jong akichem jin, atahsa jong ahasemin, na jong ahatoh in insung jong ahavet tai atin ahi. Hichun Joujam in jong, Kim, ken jong kalungset e hijongle migenthei keima hin kahin soh lunglhai jou ding hinam tin kisolna nan kadim e atin ahi. Hichun Kimboi in jong he u, chutin gel hih o, kanu le kapan jong nahin lungset mong mong e atin ahi. Hitichun phat le nikho achalin Mangcha le Joujam kilungset dan Thangpu loi hon amu jing phat uvin athangse tauvin. Nikhat hi Mangcha gam a kona ahung kile langin lampi a ana thim chan lheh tauve. Hichun Thangpu loi hon jong khongai ti atiuvin, hichun Mangchan jong ipi thu hitam atile, Thangpu loi hon jong ipi thu ham nati nalai ham, nakihet mosah ham, lhakang louva najui jing Joujam khu apu nei ahitai ti hen lang, nadam nom le lhakang tan ahin tin ahi. Hichun Mangcha in jong nungah khat cha bon kijol doh jou lou uva, ka Joujam pa neihin chu ngam u ham atin ahile, anung langa pat in mi khat in Mangcha tuntun ahin chon in ahile, Mangcha jong alhun akidel tauve. Ahinla amaho hathoh in atho uvin ahi. Mangchan jong amaho jong asen in ajah uva, tukal Joujam min avel a nahin phah kit uleh kaban malthang ding nahiuve, nahet uvem? Nang jong natu kibot lhai hih ta atin mi khat mai agah meh in ahi. Mangcha in alhun in anun adong in, Boi, nahung kile hitam, ipi tin ahi ham atin ahi. Hichun Mangchan jong, kahung le jongjal tillah lou hon eina lamtin uva kahin ban veivei ahi atin ahi. Hichun Mangcha nun jong, Boi, koima toh kina hin kati hilou ham atin ahi. Hichun Mangcha in jong, ahile min eivoh le kakimoh dodo ding ham atin ahi. Hichun Mangcha nun jong, Boi, tua chu haosapun ipi ham khat ahin sei kit ding ahitai atin ahi. Hichun Mangcha in jong, He nu, nakichat ham, ahung ham tam uleh kaban malthang thang ding ahi e, koima kinoise sah hih ve tang, tin thu asei nalai jin, haosapu a in mai uva ahung kitom jah jah tai. Haosapun jong, Thanglenmang, hung pot tang tia ahin kou chun Mangcha nu ahung potdoh in, Haosapu, lungset tah in neingaidam uvin, kachapa ngol thet thet ahi nalai je atin ahi. Hichun haosapun jong, Ipi ham chapang ngol thet, chen lang mi ijat ahin voh ham gave tang atin ahi. Hichun Mangcha nun jong, Haosapu, kabol khel tauve, nilhah le ngaidam thum nan cha hin dom tauvinge atin ahi. Hichun haosapun jong, Tuchung hi kangaidam ding, avel a ahin bol kit le khosunga kona kapehdoh tho ding nahiuve atile haosapu thusei chu Mangchapa lung ahang tan ahi. Hichun Mangchapan jong, Ipi ham kapehdoh ding, nanop le neinodoh tang uvo, haosa nahi man uva mi chunga nadeidei nabol got u ham atin ahi. Hichun haosapun jong, Ahiloule ipi a ba kingaito nahiu ham, navaichat chat u toh, nachapa ngol toh khosung hi nachen vang uva koiman ima jong nasim lou u ahi atin ahi. Hichun Mangchapan jong, Haosapu, aphatai, naham val tai. Chen, keiman kachapa kipho nange, nangin jong nachapa kipho tan atin ahi. Hichun haosapun jong, Aphai, phaten nachapa kihil inlang chule kachapa dongmanu Joujam koma ana kikang sesah tang atin ahile athusei chu Mangcha bilkol a ping ati jingin lunghang tah in ahung chomdoh in, Ipi ham, na inkouva nahamdoh seh uleh Joujam min naphah jing kei u. Pasal in nungah nadei leu kihol tang, thase tui du natho uva mi dongma ducha a napan le leu ham, najahcha lou u ham atin ahi. Hichun haosapun jong, Nikhat le nave lhun in napa chalhun a nalol lhon katan ding ahi atin chuin haosapu jong maijum thet in inlam kijot tai. Chujouvin Joujam in Mangcha ajol in, He u, aphate, lunghang hih in, ima sei hih beh o he u atin ahi. Ahinla Thangpu loi hon Thangpupa koma, He pu, akinthei pen a kaloipau Thangpu in langa din koudoh tan, achuti loule Joujam ichan khah teitei diu ahi atin ahi. Hichun haosapun jong, Aphai, Thangpu ikoudoh diu, ahung lhun tengle Joujam toh ikichensah diu, khosunga kona Mangchate inodoh diu ahi atin haosapu thusei chu pha asa soh kei un, hitichun haosapun jong achapa akoudoh tai. Nikhat hi Joujam le Mangcha mun khat a kimuto lhon in lungset thim thu alel lhon tai. Hichun Mangcha in jong, Nao, henu nangai ji em atin ahile Joujam in jong, Henge he u, kangai ji atin ahi. Hichun Mangcha in jong, Ahile henun, nadalha tou jongle tununga hi henu kinepna ipi naboldoh peh thei ding ham atin ahi. Hichun Joujam in jong, He u, henu mel a kachin jing ding kanao Seiboi khu milolhing khat ahung hi ding katup thupi pen ahi atin ahi. Hichun Mangcha in jong, Nagunchu nalen aphatna ho hi kalungsunga lungsetna khaogui alhousah lheh jing e atin ahi. Hichun Joujam in jong, Kakipah e he u, ken jong kahin lungsetna asang e atin ahi. Hichun Mangcha in jong, Nao, Seiboi neo laiya na oina la chu avel in hinsah kit temo. kangainom in lunghel jong aum lheh e, atin ahi. Hichun Joujam in jong, ahile sakhom hite ong, atin Joujam le Mangcha in jong, masang laiya naosen aboipi lhon lai ageldoh lhon in, hiti chun thanom le lunghel tah in nao-oi la asa lhon e. Thangpu jong apan koujin in langa ahung kile tan ahi. Khosung alhun in aloipa Lulun toh akimuto lhon in ahi. Hichun Thangpu in jong, Lun, kahung lhung tai, atin ahile Lulun in jong, damsel a nahung lhun kipa um e, atin ahi. Hichun Thangpu in jong, Lun, Joujan ipi titi hinam, phapha hinam, atin ahi. Hichun Lulun in jong, in langa nom in olsei nate, thu asao ve, atin amani jong in ahung lhung lhon tan ahi. Hichun Thangpu in jong, Henu, Henu, tin anu akou le insunga pat in anu in ahin houvin, Hoi o boi, nahung lhung hitam, atin ahi. Hichun Thangpu in jong, Ana ana in kahung lhung e, kapa hoiya um ham, atin ahile, anu in jong, Khosung meeting a potdoh ahi chu o, atin ahi. Thangpu in jong, Ipi kihouna anei u ham, atile anu in jong, Tulai Mangchate chonna hapmal cheh cheh a athu atan u ahi e, atin ahi. Hichun Thangpu in jong, Ahapmal u le nodoh jing tauvin o, ibola khosunga nakitomsah sah u ham, kadongmanu eichu kit nalai, atin ahile, Lulun in jong, Thangpu, hiche keu ahipoi, nache nung in jong mi tampi ama khut in kana thoh uve, atin ahi. Hichun Thangpu in jong, Mi khosunga chenga anop le miho khut thah louna anei jing kei hi akisong hi ve tana ale, naho la napankhom lou u ong, atin ahi. Hichun Lulun in jong, Nang kana nga maimai u ahi e, atin ahile Thangpu in jong, Khoh lou chu, khoh lou chu, ibolchah diu ahi, atin chuin Mangcha thu a Haosapun meeting akou khom in, mipi masanga adingdoh in, Haosapun jong, Tunia hung kikhom minu mipa, nungah gollhang ho koma kasei nom chu ahile, ipu ipa teuvin hiche khosung ana sat u chun, khosunga chamna le lungmonna um theina dingin dan le mol ana sem uvin, hichu khosunga koi tabang hiche dan le mol kisem ho khat toh palkeh a thisan so um le khosunga kona nodoh dinga um ahi, tin tulhahna asem uve. Hitichun tulai khosunga Thanglenmang kitipan masanga chun khosung gollhang themmona neilou ho mi phabep chunga akhut alhan thisan ana so tai. Lunggel seikhomna akinei jin amaho insung hi dan dungjuiya gotna chansah a khosunga kona nodoh dingin pha akisa tai. Hiche thu hi kholchilna akinei jin keima inpipu Letpu in adih e tin kaphongin kamohol kanamkhum tai, ati. Hiche phat chun meeting a pang Mangchanu jong lhase valin lhisoh in apotdoh tan ahile, polanga Joujam toh akitoh lhon in ahi. Joujam in jong, Heni, hoiya nache got ham, ibola nalhiso ham, atin adongin, ahinlah Mangchanu in adonbut pon inlanga achen insunga akap tai. Chun Joujam in aninu insung chan ajuilut peh in, Henu, ipi ti nahi ham, ibola neidonbut nom lou ham, atin ahi. Hichun Mangchanu in jong, Boi, Haosapun khosunga kona nodoh dinga eithutan khum tauve, ipi kati ding hitam, atin ahi. Hichun Joujam in jong lungkham hih in, chutia athutanna anei jing u le ibon uva lhangnom a ikitol jing tah diu lou diu ham, atin ahi. Hichun Mangchanu in jong, Boi, kahe tahih e, nomangcha in ipi ba abol kha jia hibanga hi kigenthei ji hitam o, atin ahi. Hichun Joujam in jong, Heni, lunggim hih in, chung Pathen in thutan intin ikhankho diu hin gel nante, komangcha themmona aumpoi, achapau akhel them lou jeh joh ahi e, atipeh in Mangcha jong khohe phalouvin ahung lut in anu kah chu amu tai. Mangcha in jong, Henu, ibola nakap ham, Joujam, nani ipi dia kap ham, atin ahile Joujam in jong, He u, Haosapun ajouva meeting a chu naho insung hi khosunga kona nodoh ding atin thutanna ana neikhum in, hiche jeh a chu Henu lunggim a kap ahi e, atin ahi. Hichun Mangcha in jong, Tuchana hi amahon kachunga themmona aholhol nalai u ham, khosunga hi apa semsa ahisah ham, kei jong kachen nom ngai ta a, achapa jom le ja helou pa toh apa chalhun a kilomsel lhun kho, atin chuin alunghang valin moltum khat akiman in community hall lang ajon in touna le manchah dangdang ho avei sikam tai. Thangpu jong inlang ahung lhun phat in Joujam hel in ache jing tai, ahinlah Joujam in ahoupi nom pon ahi. Nikhat Thangpu jong Joujam hel in achen, Nadamdam hinam mo Joujam, tia ahou le Joujam in adonbut pon ahi. Nakilehsah tauve, mi chate ahi o, atile Joujam in jong, Naho hibah mi chate nahiu chula, nei engbolna chunga hi abana ipi bol ding nagot nalai ham, atin ahi. Hichun Thangpu in jong, Koiham kalungset Joujam lunghansah chu adu havai me ahop ding ahi e, atin ahi. Hichun Joujam in jong, Vo vompu, nangma kasei nahi e, nakihetdoh lou ham mingol, atin ahi. Thangpu in jong, Ipi, naham ngaimo tauve Joujam, nang jong nathoh nom ham, atin ahi. Hichun Joujam in jong, Anu apa acha kibang chet, kanite nabolnau hi kei nei engbolnau hi chu, atin ahi. Hichun Thangpu in jong, Khosung dan toh kitoh louva achon jeh uva khosunga kona nodoh dinga um hiu chula, atin ahi. Hichun Joujam in jong, Khosung dan toh kitoh louva chon nangmaho ma nahiuve. Government a kona sum hung lut ho ha neh a naneh chai uva, thilpha kabol e nati uva, themmona neilou themmo nachan uva, bolthei nakisah u hilou, kei le kapan jong khosung hi kadalhah lhun ding hita chu, chenna ding hah dandan a, atin, achunga lunghang jahjah tan ahile Joujam thusei ho chu Thangpu alunghang val in achunga khut lha ding ahin got laitah in, Mangcha in akhut atohpeh in amai abehpeh tai. Chutah chun Thangpu jong alung avai jin tolsenan akinei jing tan ahi. Mangcha in jong, "Hei, mingol uichal, napa gamthilha pa tobang pa toh nathilbol lhon ipi ham kitia hiche mona neilou chapang chunga nakhut nagah lha got chu najahcha lou ham? Pasal thahatna kigel nahilou, alhana ding hetlou le kachunga lha tang o," atin. Thangpu khut alan, ama op achupsah in chujouvin, Thangpu jong lunghang tah in apotdoh tai. Hichun Joujam in jong, "He u, ipi kati ding hitam, kahin nom ji hih e," atin ahi. Mangcha in jong, "Ibola hitobang thu chu nasei ham? Kalungset nahi, imacha neigelpeh lou hinte ong," atin apotdoh in ahile Joujam kap pumpum in anung langa pat in ahin koi jin ngaidam athum in, "He u, neingaidam o, kei lungneo jeh ahi e, neidalha hih beh in," atin ahi. Hichun Mangcha in jong, "Joujam, masanga pat a lungneo ji hih in, kei kaum nai kana ti hilou ham?" atin ahi. Joujam in jong, "Henge he u, nahethem in, numei lungneo kahi jeh ahi," atin ahi. Hichun Mangcha in jong, "Henge, henge," atin chuin amani jong kilungset to tah in akikoi lhon in ahi. Nikhat Mangcha te insung jong ankong asoh khom uvin akihou uvin, Mangcha pa in jong, "Ahipoi, hin gel tem uvo. Haosa ten la eimu nom pouvin, khosunga kona einodoh teitei diu ahitan. Eiho jong hoilai kho jot diu hitam, gel khom ute," atin ahi. Hichun Mangcha nu in jong, "Chutia eimu dauva khosunga kona nodoh ding eigot uva ahile ibola kimu um nalai ding ham? Lhang nom jon tau hite," atin ahi. Hichun Mangcha in jong, "Hepa, lunggim lhun hih in, mei-am ponsia a kichon chu akadoh thotho uvin, eiho jong haosapon, ipi sei jongle khosunga um den u hite. Nikho khat le ithemnau hung kiphongdoh thotho ding ahi," atin ahi. Hichun Mangcha pa in jong, "Boi, hichana min ei engbol tauva, nang lungmonga na um thei nalai ham?" atin ahi. Mangcha in jong, "Ahijongle hepa, nang le kanu pha sahsah na lama ikimanchah diu ahi jeng e," atin ahi. Hichun Kimboi in jong, "He u, kei jong hiche kho a hin ka um chim ta e, khodunga kichon tau hite," atin ahi. Hichun Mangcha in jong, "Kanao hi kalungset ji tave," atin anaonu atot in anu in ahi. Thangpun jong Joujam alungset lheh vangin Joujam la ahoupi thei tapon, Mangcha toh kingaitah a aum lhon agel le alungnom tapon, alumlum jing tan ahi. Chuphat in apan ahousen, "Thangpu, iti lomlom a jong chu ana banga lumlum jing nahi ham, thouvin lang Joujam kipui tang," atin ahile, Thangpu in jong, "Hepa, kadam hih e," atin ahi. Apa in jong, "Pasal nahi lou ong, nadei le kipui jing tango ole, ken kapuipeh ding ngai nalai aham, hiche khosunga haosapu chapa nahi hilou ham, nathu thu hi chu me, aham tam um le keiman bolchat nave tang," atin, achapa atil til tan ahi. Nikhat Mangcha le Joujam jong Goa kemdo chunga atou lhon in nomtah in akihoulim lhon tan. Mangcha in jong, "Joujam, nagentheina jouse kamusoh kei je, kei jong kagenthei in chule eisuboi lhon ding le ling le khao atam e, kapi in kinchat phah louvin eidalha lhon ta jongle, tua hi ama lungtup imolso lhon phat hitalou ham," atin ahi. Hichun Joujam jong, "He u, kanu in jong adam lai in kakoma, nou Mangcha toh nana kichen teitei ding ahi tin eina vailhah e. Kanu thusei chu suhbulhit ding chu kanom ngei je, hijongle kanun athisan a chohdohsa kanao Seiboi ahung kikhanlhit ngahdoh hite ong," atin ahi. Hichun Mangcha in jong, "Henge, nathusei chu ken jong kahethem e, hijongle eini kikah ling le khao atam in nang kahin chan khah ding kati ajeh e," atin ahi. Joujam in jong, "He u, numei lungneo tin neisong lel hih o. Kanu kamcheng min leng ken jong vangphat natoh chom ponge. Hijongle nao Seiboi semdoh masat ding hi keima mopohna lentah in kanun eidalhah peh in kagel e," atin ahi. Hichun Mangcha in jong, "Ahijongle chung Pathen thu thu hi mai tahen. Ken jong lungdet tah in nahin ngah jing nange," atin ahi. Joujam in jong, "Kagentheina jouse neipanpi in lang, ikichen lhon nailou vangin kaboina chana neipanpi ta o," atin ahi. Hichun Mangcha in jong, "Henge, kalungsetna hi nang din achamkim sel e," atin ahi. Mangcha le Joujam jong kemdoh a konin inlam ahin jon lhon tai. Ahinlah Thangpu le aloi hon ana lamtin un akidel tauve. Akidel nauva chun Thangpu le aloi ho hathoh in athoh uvin ahi. Thangpu le aloi ho maha pupumin in alhun jeh uva chun Thangpu pa alunghang tan, Mangcha te agabulu kit tai. Chuin Thangpu pa ahungin Mangcha te inkot apeh hong tan ahi. Haosapun jong, "Jong mingol, kakhosunga hi akihatsah dinga cheng nahi ham? Kachapa chunga nasoset jing kei hi vel ijat nahitam? Tuchana hi kachapa hi aneo a pat a kavoh khah nailou hichu o," atin ahi. Hichun Mangcha in jong, "Hepa, ipi bolset kanei ham? Nungah akimu jou lou ham nachapa chun? Nungah ahol hahsa asah le keiman holpeh nave tang, ipi hile mi dongma chu jeh a thoh kha ahibouve, chule apa nang na um hilou o, nachapa ding ngaito nan nungah khat holpeh tang o, nang le nachapan Joujam nahin minphah kit lhon le phalou ding ahi," ati tan ahi. Hichun Haosapun jong, "Chapang, ipi ham hitia chu neihou ngam, najahcha lou ham? Nadon thi nom ham? Na inchen nalou chen kivet in lang ham tang," tin akisen in hiche pet chun Thangpu nu ahungin ajipa ahung puidoh tai. Haosapu'n khosunga konin mangchate anodoh tauve, chun amaho jong akitol tauvin, gou a kemdoh a kichol pauvin alunghel lheh jing tauve. Hiche pet a chu Joujam von soh ma che ahin, mangchate akitoldoh phat in aloinu khat agachen Joujam agahetsah tai. Chun Joujam in jong anite nung ahin delin, gou a kemdoh a ana kichol ngah pet u atoh khan ahile Joujam akap tai. He u, nangho napotdoh uleh kei le kapa i kati lhun ding ham? Keini jong kahung lhun ding ahi e, neina ngah uvin ong, atin ahile mangcha in Joujam alhemin, Joujam, lunggim hih in, nang puiya kahung kile kit thotho ding ahi. Kapu toh kigongsan ana um jing lhon in, atin ahi. Hichun Joujam in jong, ahile he u, kana ngah jing ding hichu o, atin. Joujam jong in langa akilen ahinla, mangcha le Thangpu akidou lhon in akisat sat lhon tai. Joujam jong in langa ache tan, chule ama jong mangcha pul adouvin khosunga dalhah ding anom lheh tan ahi. Hiche nilhah chun Thangpu le aloi hon khojin tengle Joujam guh dingin akihou som tauve. Hichun Lulun in jong, Boss, nabol hoi e. Tua vang chu lungtup namolso phat lhing tai, Joujam nangah ahitai, atin ahi. Thangpu in jong, nahet diu khat chu, tuni khojin tengle Joujam guh a iche diu, kigosa nanom soh kei diu chu o, atin ahi. Hichun aloi hon jong aphai atiuvin, Joujam guh ding ati tauve, ahinla akihou lhih nau chu Joujam loinun ajatan, hiche phat chun ama jong achen Joujam agaseipeh tai. Thangpu thilgon ho Joujam le apan ahet phat in khojin masang nilhah langin guhthim chan khosung dalha lhon tai. Chun amanin jong lhanmol a anu availhah pa lhon in lamlen ahin juipeh lhon tai. Thangpu le aloi ho Joujam gu dinga akigot jing lai un, mi khat ahungin ajah uva, Joujam le apa ajo langa chun mangcha in guhthim in ahung puidoh lhon tai. Amaho jong lhangnom lang ajon jon in ache tauve, ahung ti tan ahile, Thangpu alung ahang val in akitom jah jingin, kadongmanu achu a tua apa chalhun a guhthim a ahung puidoh kit. Tuni lhah le mangcha lol katan lou popo le, doi le kauvin eitom hen lang, alang thin um jing in kate, kigong un, anung idel diu ahi, atin, akipat un adel cheh tauve. Thangpu le aloi hon meisel ahin kidet uvin Joujam le apa nung ahin del tauve. Joujam le apan jong lamlen ahin juipeh lhon in, anung lam lhun avet lhon le meivah amu lhon in, chuphat in amani jong aki ache lhon in lamlen jui talouvin gammang lam ahin jon lhon tai. Joujam le apa jong genthei tah in muthim noiya gammang lah ahin jot lhon in, chule Joujam jong gammang lah chun akisukha in ahi. Chuin Thangpu le aloi hon ahin mudoh in ahin del tauve. Joujam le apa jong gammang noiya chun ajam lhon in, ahin del phat diu phat uvin amani jong mun thip lai khat a akisel lhon tai. Aholdoh lou phat uvin Joujam le apa jong mun khat a ageh khovah lhon tan ahi. Jingkah khovah in Joujam le apan jong gamnoi ahin jot lhon tan ahile, miphalou hon ana lamtin tauvin ahi. Chuin Thangpu le aloi hon maltum ahin kichoi uvin, tuchung vang mangcha hi kalen thanga a-oh tai ong, Joujam le apa chu man uvin lang, thing chunga apa khaidoh uvin, atin Joujam masanga apa havon avo uvin, thisan naisan pumin thing chunga akhai tauve. Anoi thingphung bula Joujam khauvin thingphung toh akanbeh uvin, apa thisan lunglhou chu Joujam chunga achun ahile, Joujam in ave ngam pon akap kap tai. Alah uva mi khat mangcha kou din asol uvin, akisolpa jong achen mangcha thu agahetsah tai. Mi kouva chepa jong mangchan havon ahin von ahung lhun tai. Mangcha ahung lhun phat in Thangpu jong thingphunga konin ahung chom lhan mangcha ahin phin pan tai. Mipa theithuh neh achate ahajat lou e kiti thuchih hi tunin aguilhung tai. Ipi kisona anei a kaloipan nahin voh ham, atin ahi. Hichun mangcha in jong, humpi imu ahung suhkhah jeh a thoh lou ahin, tua nangho jong kabolchah den hiuve, atin akidin tet tauve. Chuin mangcha nungnung a pat in mi khat in mangcha ahin chonin amaho jong akidel tauve. Abul langin mangcha athoh in ahinlah Joujam pa havoh a avoh ahin mu a pat a chun ama jong athang atom val in akipan tai. Chun Joujam pa jong ahung kitom doh in Thangpu chunga achu tai. Chun Thangpu akile thoh in Joujam pa chemin asunlih tan ahi. Chuphat in mangcha jong akipan in alah uva mi thum athat in adang se maha pu in ajam tauve. Athi ding konin apan Joujam availhah in, Boi, lungmong sel in um in lang, nanu le napa lungtup namolso teitei in lang, nanaopa jong nangin aphat phat nan ana vesui lhun tan, atin atan tan ahi. Apa thi phat in Joujam hakap in akap in, chuin mangcha in Joujam akoi in alhem in amani jong lhangnom lam ahin jon lhun tai. Thangpu jong in alhun in apan ana house tan ahi. Apa in jong, napa thahna le napa boltheina tunin nangin eh nagaso jing ahitai na. Pasal numei nadei le naban tha nahatsah ding. Napan hicheng geiya nalampi kasempeh nunga chule khomite ankonga kona mi neh ding tahsa kalahdoh a nang kapeh nahi hilou ham? Hicheng geiya jong hi ima hilouva ahom kiuva thisan naisan puman hung kile nalai. Napa kei hi khomite masanga kamai kalahdoh ngamlou hita chu ong, atin lunghang tah in apotdoh in achapa loi ho koma, nache diu, mangcha kitipa hi nahin veilih diu, achuti loule nabon uva amaho kabolna sanga khoh joh a kabol ding nahiuve. Joujam jong apa thi phat in lhangnom a aninu, mangchanu hilou, mi chomkhat koma um tan ahi. Apa Paul adouvin amau mau jing tan ahi. Lhangnom khosunga chun Mangcha jong mi vetjui thei tah ahin, toh le tham a jong koiman apha jou pon, nupi upa tehse ho ahuh jingin ahi. Hitia chu thilpha tampi ahin bol jing phat in khosunga mihon ahin ngaisang uvin, chule thil len hihen aneo hijongle Mangcha jaolouvin alolhing jou ji pon ahi. Hijeh chun imalam jouse a lamkai dingin Mangcha ahin hol jiuvin, chule Mangcha jong gamlen sadel hattah mi ahijeh in sa apopo jingin, khosunga gym le taekwondo neocha cha ahungin khosunga chapang athanom ho ahilin ahi. Khosung chapang hon angailu uvin, chule khosung nupi upa hon jong alungset lheh uvin ahi. Jingkah khat Mangcha jong matah in athouvin ahile nupi hanthim khat hin thing ana en ahile alungset jin ama jong achen thing chu aga epeh tai. Joujam in guhthim chan ana ven ahile Mangcha natoh chu amun apah chelhen ahi. Chun Joujam in twi khon khat asoh in Mangcha don dingin achoipeh tai. Hichun Joujam jong, "He u, cha kahin doppeh e, don o," atin ahi. Hichun Mangcha in jong, "Kakipah e," tin adon got le cha hilouvin twi joh ana hin ahile Joujam jong anui ajaval in hanoi in anui tai. Hichun Joujam jong, "He u, nalunghang ham kahin engbol chu," atin achuti nui kit tan ahi. Mangcha jong, "Ipi bola kinei nahi mo?" atin ahile Joujam in jong, "Guhthim a kahin ve le natoh napot tho val a," tin, "Let le nate katia twi kahin doppeh nahi e, nei ngaidam ta o he u," atin ahi. Hichun Mangcha in jong, "Akhoh hih beh e, nang nui nathei ding ahipou le kakipah e," atin ahi. Hichun Joujam in jong, "Kei u maman eihethem pen ji e, kalungset ji e," atin amani umchan chu nupinun aven ahile agoi in ajapi lheh jingin ahi. Mangcha le Joujam kilungset dan chu khosung nungah gollhang hon athangsetpi lheh jing uvin ahi. Seiboi jong asul kaina langa gunchu tah in apangin lekha asim pan tai. Nikhat hi room a Seiboi in lekha asim pet in aloipa Minthang ahungin, "Seiboi, exam a lolhinna thusoh kana mu hi chu vetang vetang," atin aloipan newspaper avetsah tan. Amu phat in Seiboi jong kipah val in alungthim in, "Tua pat a hi ka unu le kanu kapa kanopsah ding hitai la," atin a unu le apa koma alolhinna thuguh ahetsah nom lheh jing tan ahi. Nikhat Joujam in Mangcha koma lungset dan thu aseiyin, Joujam in jong, "He u, Seiboi in jong sepai lang service akijih doh in jan hi chun apana ding mun ajon tai ti thu kajah e," atin ahile Mangcha in jong, "Wow nao, kipa um behseh e, nang vang hi mi lolhing tah nahi tai e," atin ahi. Hichun Joujam in jong, "Henge, kei le nang jal ahibou ve, adih in nachunga kipana kasei jou hih e he u," atin ahi. Hichun Mangcha in jong ahile, "Lungtup imoso ding hitam?" atin ahile Joujam in jong, "Henge he u, kanom e," ati a chun Mangcha jong akipah val in ahile, "Itile ikichen ding ham?" atin ahile Joujam in jong, "He u, nei kipui phat phat le ikichen lhun ding ahi e," atin kicheng dingin akitem lhun tan ahi. Nikhat Mangcha in gym ana bol in ahile Joujam jong akoma achen, "He u, tuni le heitup nei galopeh o, kaducha val e," atin ahi. Hichun Mangcha in jong, "Kagalopeh le nangin ipi neipeh ding ham?" atin atot in ahile Joujam in jong, "Peh ding jong kanei hih e, ipi nadei ham?" atin ahi. Hichun Mangcha in jong, "Nangin nadei penpen," atin ahile Joujam in jong, "Ahile he u, nahung kile tengle nang kom kahin jot paipai ding ahitai," atin ahile akipah in ahi. Chuin Mangcha jong Joujam dingin gamla a heitup hol dingin akipatdoh in ahi. Ahinlah Thangpu le aloi mi tampin lampi a ana lamtin tauvin ahi. Mi khat in Mangcha amu phat in aloi dang ho hetsahna apen alah uva mi khat in thalpin Mangcha keng ahin kap tan ahile Mangcha jong lamnoi langa akilihsuh in chuin mi phalou hon ahin delsuh paipai uvin ahi. Mangcha jong ajamin Mangcha alhai hat jeh chun adelpha jou pouvin ahinlah athisan kai ho a chun ahin jui peh tauve. Chuin Mangcha ahung chomdoh in alah uva mi khat thingin ajem in ahile komlang senan akinei tai. Hadel in akidel uvin amuna Mangcha in mi li athat in ahi, ahinlah anung langa konin Lulun in thingtum khat in Mangcha lu chu ahin vei tan ahile Mangcha jong khohelouvin alhu den tai. Chuin Mangcha chu hajem in ajem in havon avoh in Mangcha chu athitai atiuvin kola alelha tauve. Mangcha chemcha thisan nat dehduh chu ahin choi un Lhangnom khosunga Joujam hol dingin ahung tauve. Joujam umna insung ahung lut uvin ahile Joujam le Kimboi ana um lhun in chuphat in Kimboi akichan Joujam panga abeh tai. Chule Thangpun Mangcha chemcha chu ahin ladoh in Joujam le Kimboi avetsah tai. Chuin Joujam le Kimboi akap tan ahile Thangpun asen thip lhun in, "Mipa theituh neh achate ahajat lou e kiti chu tunin aguilhung tai ven. Nakisonpi pa chemcha hi kipah tah in tunin chunglang pia akicholdo din ache masa tai," atin a-eng houvin chuin amahon jong Joujam aman uvin apuidoh tauve. Kimboi in akithopi got le Thangpun ahin beng lhun chuin ama jong atho kit in ajamdoh in apa kou dingin ache tai. Mangchapa ahung phat in akinah pen chuin Thangpu le aloi hon Mangchapa avouvin Thangpun Mangchapa alol avat tanpeh tan ahi. Joujam ahin pui uvin ahile gamla a Joujam akitom in aban tuh teni kalkah tah apeh pen ahile amani jong akijam jing lhun in Joujam jong ajamdoh in gammang lah a ajam tai. Chuin amaho jong lampi chomcheh a Joujam del din alhai kimvel leuvin ahile, mi ni hin Joujam ahin mudoh lhun in adel lhun tai. Amani jong Joujam amat lhun phat in Joujam jong akitom in akidelpeh in ahile vangset umtah in abon uvin, kol a akhilha soh kei uvin Joujam jong khat teni jong abon in athi tauve. Chuin Thangpu le aloi hon Joujam le pasal teni long chu amu uvin Thangpun jong kikaonan aseiyin, mipa theithuh neh achate ahajat lou e, apha jinge, kei jong changlou, mi jong changlou, atin ahin dalha tauve. Ajingin khosung nupi mi ni thingpon ache lhun in ahile, Joujam long chu amu lhun in amani jong khosunga miho agahesah lhun tai. Chuin Kimboi le Joujam ninu jong ache lhun in ahile Joujam long chu amu lhun phat in hakan akap lhun tai. Hiche ni mama chun lhangnom koma um Kabui kho khat a chun nupa khat akihoulim lhun in David nu, David in eidalha lhun ta jongle lungneo louvin umin, ibola lhisoh soh jing nahi ham? Cha tampi nanei sanga kei joh hi thupi jo kahi hilou ham? Phat chesa ho gelnan hinkho mang tahih in, atin ahi. Hichun ajinu jong, henge David pa, David in eidalha lhun jongle eini kilungset to tah in chengkhom hite, atin ahi. Hichun pasal pan jong, tuni lou langa aipah holin che hite ong, atin ahi. Hichun ajinun jong, henge che hite, atin amani nupa jong ahung kipandoh lhun in ahile, gammang kol noiya mangcha amu lhun in amanin jong adel lut lhun in ahile, mangcha ahai hai nalai jin aol ol in Joujam, Joujam ahin tin ahile, amanin jong in langa jen dingin ahin pui lhun tan ahi. Kabui teni nupa chu mi phatah ahi jeh in mangcha jong amani chapa bangbang in agel in mangcha angol banga aum tah jeh in amin jong asei thei tapon, hijeh chun amanin jong achapa min aputsah lhun in amin David mama asah lhun in ahi. Mangcha le Joujam la aum tapon, ajipa jong athi kit le apona val in anu jong akap kap tai. Hitichun Kimboi in anu alhem lhem tai. Seiboi jong asepai panna a asap ho lunglhaina achan jeh in captain akaisah tauvin ahi. Jammu and Kashmir a posting achen gunchu tah in akin ding atongin asapte lunglhaina jing bou aboldoh in ahi. Chuin Kimboi le anun Seiboi letter athot lhun in atilkhou lhun tan. Asei lhun in, Seiboi, dama hinkho naman jing hinam, keiho jong kadam jing uve, Boi. Leiset a thu le la anop lou jeh in, na u Joujam, na u Mangcha, napa chule na Gangthangpu khut a alou soh kei tauve, hijongle nangin gunchu tah in nahin tong in lang lungneo hih in. Kei le na u Kimboi ka um jing lhun nai, hung damsel tan. Nahin ngailu jing na u Kimboi le nani, tin athot lhun tan ahi. Seiboi in letter chu asim chai phat in akap tan, a unu le apa puldou in akap kap tan ahi. Alung ahel val in a unu la khat asemkhum in asan ahi. Nikhat hi Mangcha jong khosunga nungah gollhang chapang kichem ho umchan chu aven anui nui tai. Gollhang chapang ho chemjam kisem thu a kivat to chu amun ahile ahung limdoh in, Thangpu ho toh akinah u chu ahin geldoh in chule nungah gollhang kingai a toukhom ho amu phat in Joujam ahin geldoh tan, akholang u ahin del tai. Hichun Mangcha in jong, Henu, kei ka inlam vah che tange, atin ahi. Hichun inneinun jong, Henge boi, na inkoten jong nana ngah lel tauvinte. Chen lang hung damsel in lang, kei le napa jong neihin haimil lhun hih ta ong, atin akilhauvin. Chuin Mangcha in inneipa koma, Hepa, nang le kanu jeh a hung hingdoh kahi, nachung lhun a kakipana kasei jou poi, atin ahi. Hichun inneipan jong, Henge boi, damsel in gachen lang, nikhat le hung kit tang o, atin ahi. Chuin Mangcha jong ache tan ahile anaonu Kimboi in chang ana sem in a upa Mangcha amu phat in akipah val in ana mu kouvin ahile amani jong ahung lhai lhun in akikah tet tauve. Hichun Mangcha in jong, Henu, Joujam hoiya um ham, atile anu in jong, Boi, Thangpun napa hinkho jong chule Joujam hinkho jong akilah tai, ati a chun na asa val in akap kap tan ahi. Joujam thi ahet phat in apona val in akap tan ahi. Chuin abon uvin Joujam lhan chunga agache uvin ahile Mangcha in na asa val in alhan sung akoi in akap tai. Hichun Mangcha in jong, Joujam nao, lhau lhase lou jen in o. Lungtup molso thei lou jeh in ken jong ikitepna lhun sumil pong kate. Kadam sungin angdang koi chom ponge. Nikho khat le hilai muna hi ken jong kajalkhun kahung kido ding ahi, atin ache tauve. Mangcha jong Thangpu chunga alung ahang val in thalpi le thihnang kipoh in ama jong Jougam kho a Thangpu le aloi ho bulu din kipatdoh tai. Thangpu le aloi ho jong lentoh lah ana tou uvin, nungah ho ana dai uvin, ana nui lah lah jing uvin ahi. Chuin Mangcha jong alhai lut jel in athalpi le athihnang in miphalou ho athat pan tan ahi. Amun a mi nga jen athat tan chule Thangpu loipa Lulun akeng avei bong in alol atanpeh tan ahi. Lulun thi amu phat in Thangpu jong alung aneo tan, akidel lhun vangin Mangcha ajou tapon ama jong thisan kai dehduh pum in a-in lam u ajon tai. A-in u alhun in Thangpu pan Mangcha ahin von ahinlah Mangcha akipan in apa le acha avokop tai. Chuin haosapun jong athihnang ahin kilahdoh in Mangcha chu kaplih jing dingin ahin gong tan ahile amasanga achapa akidon, apa ale houset tai, apa ahouset in ajah a, mipa phalou, julop le sadu, alamlou a sum le pai ne le khosung mite suchavai pa, tuni a hi nang phatlou jeh a nachapa keiman vangsetna kato lou ahi. Kalungset pen jong kachan lou hilou ham? Kaneo a pat a neina hilna thu ho le neina khoukhahna ho apha dan in kana gel in kana jui in. Tun vang nathilse bol ho nachapa kei chunga hi lhungsoh ahitai. Kapa apha dan in kana gel in kana kisonpin, kana ngampin, neina hilna ho khantouna le machalna ahipoi. Thupha le mi lungset ding dan neihil louva, alamlouva mi thil lahpeh le nei le gou chaga mi vaicho suhgentheina ding lampi joh neihil hilou ham? Nang le kei jeh a mona neilou mi tampin icheng geiya gentheina hahsatna ato hitam? Neilamhilna ho tunin kei dingin thina ahitai. Keima thi jing tange atin Mangcha koma achen, athal long chu ama opdoh sutun Mangcha koma, neikap lih jingin atin athum tai. Chuin Mangcha koma, sopi Mangcha, kei hi athi dinga lom joh kahi bouve. Mipa theithuh neh achate ahajat lou e kana ti ji chu tunin kei chung joh a alhung tai atin ahinla, Mangcha in Thangpu khut alah lhah peh in chuin apa koma achen agahouse tai. Mipa theithuh neh achate ahajat lou e kiti thucheh kisei hi keiman kapom thei poi. Mihem in ama chonsetna kipoh ding joh ahi. Naphunggui, nachilhah aman nalou dinga nachapa kahing hoi maimai ding ahin, nang vang thi dinga kilom nahitai atin Haosapu chu kap jing ding atile, Haosapi ahungin Mangcha chunga akap in ngaidam athum tai. Chuphat in Mangcha jong lunghang tah in apotdoh tan ahi. Ama potdoh jouvin Haosapu jong lhase kisa val in hakan akap tan ahi. Nikhat hi Seiboi le a bodyguard ho gari in khosunga ahung lhailut uvin chuin Seiboi in jong ani le a u Kimboi amu phat in akoi in akap tauvin ahi. Chuin Seiboi in Mangcha koma, He u, nangin kaneo a pat a neihin ngailutna, neihin semdoh jeh a hichan gei lhung kahin, hijeh chun nachunga akipana kasei jou poi atin ahile Mangcha jong akipah in alhiso in chuin amani jong akikoi to lhun tan ahi. Chujouvin Seiboi in Mangcha koma, He u, ka u Joujam nahin kithopi jinga nahin vetsui jing jeh in kakipah e, chule tuhin nangin lungtup molso jou lhun tahih jongle chun Joujam mel a nahin bol hiche jim le taekwondo neocha hi kahin kipapin, ken jong kabol jou khomkham in nahin kithopi nge atin asoh ho akouvin ahile amahon jong envelope khat ahin choi un, hiche chu Seiboi in Mangcha apetai. He u, hiche check hi kilah inlang nangman naman nomnom nan nalampi a mang jing tan atin ahile Mangcha jong akipah val in Seiboi in apeh sum chu aman jong phaitol a Joujam Body Building Center kiti ahong doh in hiche a chun gym le taekwondo ahil jingin ahi. Chuin hiche Joujam Body Building Center chu Seiboi in hondohna anei in ajingin Mangcha in class apan paipai tan ahi. Hiche kihondoh ni a chun Kabui teni nupa jong apang lhun e. Nikhat class alah laiyin Thangpu le aloiho ahung uvin Mangcha masanga adilsuh uvin ngaidam athum tauve. Hiti chun asei un, Mangcha, kasuhkhel nau nei ngaidam un lang, keiho jong na class a hung pang uvinge. Nang bangin kahat nom uve atiuvin ahile Mangcha in jong angaidam in ama noiya class alahsah tai. Thangpu le aloiho jong kineosah tah in Mangcha thu thun anung un chule Joujam Body Building Center jong amin chih lheh in ahi. Thusim akichai tai. Thusim hi ingainom uleh like, share, subscribe in bolpeh kit vo, lungset tah in pula kotna. Achaina gei hi ingaipeh jouse chunga Pathen in phattheina boh cheh tauhen. Kakipah e.